Batuk dan bersin sembarangan masih sering terjadi di sekitar kita. Stop. Masih batuk dan bersin sembarangan? Yuk perbaiki mulai sekarang. Etika batuk dan bersin yang benar. Batuk dan bersin yang tidak benar bisa menyebarkan penyakit. Ini cara yang benar. Gunakan masker sebagai perlindungan saat batuk dan bersin, atau Tutup mulut dan hidung dengan tisu saat batuk atau bersin. Jika tidak ada tisu, gunakan lengan bagian dalam. Buang tisu ke tempat sampah setelah digunakan. Cuci tangan pakai sabun atau hand sanitizer. Dengan etika yang benar, kita bisa melindungi orang di sekitar kita. Yuk biasakan etika batuk dan bersin mulai dari diri sendiri.